Ӑшӑ кунсем пуҫланнӑранпа республикӑра ултӑ ҫын путса вилнӗ. Чӑваш Енре ҫак кӑтарту хальлӗхе пӗлтӗрхи шайра пулсан ытти тӑрӑхсенче пӗве-кӳлӗсенче пурнӑҫран уйрӑлнисен шучӗ виҫӗ хут нумайланнӑ. Шӑрӑхра ачасем те, аслисем те шыв патне туртӑнаҫҫӗ. Анчах хӑрушсӑрлӑх йӗркисене пӑхӑнманни инкек патне илсе ҫитернине аса илтереҫҫӗ ҫӑлавҫӑсем. Шыва кӗмелли тапхӑр пуҫланнӑранпа республикӑра виҫӗ ача путса вилнӗ. Ҫак инкексем Елчӗк, Комсомольски тата Муркаш районӗсенче пулнӑ. Хӑрушсӑрлӑх ҫинчен асӑрхаттарни ҫеҫ ҫителӗксӗррине палӑртаҫҫӗ ҫӑлавҫӑсем. Ачасене куҫран вӗҫертмелле мар. Эпир, аслисем, ашшӗ-амӑшсем, тимлӗн пӑхса тӑрмастпӑр ачасене. Вӗсем ӑҫта выляса ҫӳреҫҫӗ ҫуллахи кунсенче, ял тӑрӑхсенче. Хуласенче пирӗн канмалли вырӑнсем, шыва кӗрмелли вырӑнсем майлаштарса пур ӗнтӗ. Анчах та ҫак ятарласа хатӗрленӗ вырӑнсем шыва кӗрмешкӗн ял тӑрӑхӗсенче пирӗн питӗ сахал. Ҫавӑнпа та ачасем ҫуллахи тапхӑрта вӗсем хӑйсем майӗн урамра чупса ҫӳреҫҫӗ, интереслӗ вырӑнсем шыраҫҫӗ. Ҫуллахи халь ҫав шӑрӑх ҫанталӑкра вӗсем Ҫыран хӗрне каяҫҫӗ, шыв ҫине кӑштах чӳкенсе илеҫҫӗ, выляса шыва кӗреҫҫӗ ӗнтӗ. Аслисем те юраман тӗлте шыва кӗнӗрен пурнӑҫран уйрӑлнӑ тӗслӗх сахал мар. Уйрӑмах ӳсӗрле, ишме пӗлмен чух тата ҫӑмӑлттай хӑтланса ӑҫта килнӗ унта чӑмни инкек патне илсе ҫитерет. Чӑваш Енре пӗтӗмпе 13 пляж йӗркене кӗртнӗ. Вӗсем Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкарта, Сӗнтӗрвӑррипе Куславккара тата Етӗрнере вырнаҫнӑ. Анчах шыва кӗме ирӗк панӑ вырӑнта та тимлӗхе ҫухатмалла мар. Калӑпӑр, Шупашкарти тӗп пляжра пӗр эрнере кӑна путма пуҫланӑ 17 ҫынна ҫӑлнӑ. Ҫав шутран ытларахӑшӗ – ачасем. Пӗр ҫӗрте пирӗн питӗ тарӑн вырӑн пулса тухрӗ. Ҫак тарӑн вырӑна тата хӑйӑр сапса тикӗслес тесеччӗ, тарӑнӑшӗ лайӑх пултӑр тесе. Икӗ хут баржӑпала хӑйӑр илсе килсе тӑкрӗҫ ҫавӑнта. Анчах та тарӑнӑшӗ тарӑнӑшне майлаштарса ҫитереймерӗмӗр. Районсенче те шыва кӗмелли ятарлӑ вырӑнсем тума пуҫланӑ. Икӗ ҫул каялла ялсенче ун пек 14 лаптӑк ҫеҫ йӗркеленӗ пулсан, кӑҫал 117 тӗлте пӗве-кӳлӗ тӗпне тасатса картасем тытнӑ, пӗлтерӳсем вырнаҫтарнӑ. Вӗсене хӑтлӑх кӳрсен ӗҫпе пиҫӗхнӗ ял ҫынни ӑҫта май килнӗ унта мар палӑртнӑ вырӑнсене ҫӳреме пуҫлать. Пӗлтӗр ҫулла 18 ҫын пурнӑҫӗ шывра татӑлнӑ. Кашни ҫыран хӗррине ҫӑлавҫӑ тӑратаймӑн. Ансат хӑрушсӑрлӑх йӗркисене ҫирӗп пӑхӑнни кӑна инкекрен хӑтарӗ, асӑрхаттараҫҫӗ чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствинче ӗҫлекенсем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Виктор Степанов, Владимир Синдеев.